Ku e organisashon di gasoline station a dialogá riba esaki nan a trese esaki na mi atenshon. Ya na mes momento e ta e ta e ta transakshon entre ban pone entre partidonan privá ku komo gobièrnu eigentlik bo no por no por intervení nan bisa nan ku nan tin nan tin ku hasi nan tin ku kambia e struktura. Esei ta algu ku ku no ta kai den ban pone den e prerogativonan ku mi tin komo minister. Pero e ta, sí, ora e gasolin stationnan haya nan mester tuma e desishon, pasobra no tin otro alternativa. I e ta, e bèrdat e ta fastioso pa e klientenan, den e kaso aki di Elmar, ku ta ku ta wòrdu rekonfrontá ku e ya difikultat aki i por ta ta den orarionan ku nan no por Bo pone ku ku nan no ta yega na ofisina, bo pone gasolin station ta hopi mas aksesibel pasobra ta anochi habrí etcetera. Dus ya mi ta spera ku tòg entre nan, entre Elmar ku ku e asosiashon por bin tòg un tipo di understanding ku ta wak esaki i i na final di dia ora tuma un desishon ku si ta na bentaha di e di e konsumidor. Digitalisashon ta importante si, dus ku e e paso ku a hasi pa bai riba e plataforma di Ctrp.nw tabata e paso korekto òf kisas Elmar mester a tuma mas Consideracion cu Aruba Gas Association lo a raba y pull the plug riba nan. No, ami no ta kere cu cu ami como minister mester duna un expresion riba escogencianan especifico di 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 un comerciante. E tin su e tin su motibonan, no ta na su lugar pa ami pa mi bisa si e decision ey ta corecto of no. Den caso di Elmar e ta un compania estatal cu ta goberna pa Good Corporate Governance y Utilities NV ta un di e shareholder mayoritario y gobierno tambe ta den esey. No, esei ta korekto, pero esei ta un esei ta un punto válido, pero e ta ya e ta un desishon di gerensia i ora bo pone den e corporate governance chain ya bo tin un raad van commissarissen tin ku atendé ku esaki i tin ku responsabilisá nan mes i ora nan e minister tambe den e kaso aki e minister di energia bo bisa ta e desishon ku a wòrdu tumá i over di esei ainda mi no haya feedback kiko ta e e prosedura interno ku ta kanando.